Rre Patrice Samba le lelapa la gagwe ba lebega ba itumetse tota. Ba nna mo ntlong e ntle ko lekeišeneng la Mabopane gaufi le Tshwane. Bana ba bone ba dira sentle ko sekolong le mo loagong. Rre le mme Samba ba dira jaaka barutabana. Ke lelapa le le kitlaneng tota. Gape ke lelapa le le ratiwang ke batho. Baagisani ba lelapa la ga Samba ba bua sentle ka kgolagano ya bone jaaka baagisani. Ba phela ka kagiso. Bo Samba ba rata kereke ebile ba ya tirelong beke le beke. Ko kerekeng ba itsiwe jaaka batho ba ba ratang mmino. Ba opela botlhe mo lelapeng. Ga gona ope yo ba tlhoileng. Le fa go ntse jalo, Rre Samba o na le se se mo hutsafatsang. Dinako dingwe Rre Samba o itswalela a le nosi mo kamoreng ya gagwe, mme o tla dula teng letsatsi lotlhe. Sentlentle, Rre Samba o tswa ko nageng ya Congo, Democratic Republic of Congo. O tlile mo Afrika Borwa ka gore go ne go na le ntwa ko DRC. Letsatsi le lengwe ka ngwaga wa 1998, 1998, ntwa eo e ne e fitlhile ko motseng wa bone. Ka nako eo go ne go sena sepe se se ka diriwang. Ba ne ba tshwanetse go sia. Ba siile ka maoto go fitlha ko Zambia. O ne a na le abuti wa gagwe Ben. Ba ne ba kaila go fitlha moruti mongwe a ba amogela ko ga gagwe ko Kitwe. Ba ntse ko Kitwe dingwaga tse 2 pele Ben a swetsa go boela gae ka gore o ne a batla go thusa go lwana. Patrice o ne a sa batle go boela gae, mme a tswelela pele go tla Afrika Borwa. O gorogile a le nosi ka ngwaga wa 2001. O ntse nakonyana ko Mosina, Limpopo. Go ne go le thata ko Mosina ka gore o ne a sena lekwalo la bofaladi. Ke sone a tlhophileng go ya Tshwane. O bone gore a ye go baakanya boemo ba bofaladi ko Motsemošate. Go mo thusitse ka gore o ne a bona lekwalo la bofaladi. Morago, Rre Samba o butse kgwebo ya go thusa baithuti ka dipalo ko Mamelodi. Batsadi ba bantsi ba mo tshegeditse. Baithuti ba ga Rre Samba ba falotswe serutwa sa dipalo bonolo. Fa mogokgo wa sekolo se se gaufi a bona se, o dirile ka bonako gore lekgotlatsamaiso la sekolo le thape Rre Samba le fa e ka nna ka tuelo e nnyane. Ba dumetse. Tuelo eo e kgonne go duela sekolo sa borutabana
se Rre Samba a ileng go go sone ko toropong ya Tshwane. O alogile morago ga dingwaga tse 4 a be a ruta ko Ga-Rankuwa pele a ya Mabopane. O kopane le mosadi wa gagwe ko Mabopane. Motlalepula Boladu o kgatlhilwe ke Patrice Samba go tswa ko tshimologong. Ba nyalane morago ga ngwaga ba ratana. Le fa go ne go le monate ka letsatsi la moletlo wa lenyalo, Rre Samba o ne a sa itumela gotlhelele. O santse a sa itse gore maloko a lelapa la gagwe ba kae ko DRC. Mofaladi mongwe wa ko DRC o tlhaloseditse Rre Samba gore go diragetse eng morago ga ntwa. Batho ba boetse gae mme bo Samba ga ba boa. Ba belela gore batsadi ba ga Rre Samba ba ko Kinshasa. Ben o gologongwe ko Botswana. Le gale ga gona bonnete. Ga gona ope yo ka ba fang lesedi gore ba kae sentlentle. Rre Samba o utlwa botlhoko fa a nagana tsotlhe tse.